Okay, let's start then. مساء الخير جميعًا وأهلا وسهلا فيكم، شكرًا لحضوركم بهالجلسة. جلسة اليوم مثل ما أنتم عندكم فكرة أكيد هي عن صحة الفم والأسنان. هي ضمن سلسلة من جلسات عم ينظمها مركز جمعية فكر وبناء في مانشستر. نحن مثل ما قلنا لكم بكذا جلسة سابقة سبتونا كل يوم أربعاء الساعة 7 إن شاء الله بنكون مع بعض. جلسات سابقة عملنا عن عدة جلسات عن النظام التعليمي في بريطانيا، عملنا جلسة عن دخول الجامعة، عملنا جلسة عن التعليم المهني، وجلسة خاصة بدراسة الاختصاصات الهندسية بالجامعة، وعملنا كمان جلسة سابقة عن موضوع الصحة وعن شرح عمل NHS في بريطانيا. طبعًا الجلسات كلّياتها موجودة على الفيسبوك على صفحتنا، بتقدروا ترجعوا وتراجعوا وتشوفوها للي فاتته إنه يحضرها. اليوم معنا طلاب من جامعة مانشستر عاملين جمعية اسمها MUDAE. هي اختصار بالإنجليزي بما معناه منظمة نشر الوعي والتمكين في صحة الأسنان. فحيتحدثوا لنا اليوم بجلسة وفي جلسة الأربعاء القادم إن شاء الله عن صحة الفم والأسنان بشكل عام. فبتمنى من الجميع إنهم اللي عم يشوفونا على الفيسبوك إنه يعملوا شير وإنه يعلقوا إذا عندهم تعليقات أو أسئلة على الفيسبوك على اللايف مشان نطرحها على الدكاترة بس بنهاية الجلسة. فنبدأ. Shall we start? Who Yeah, is going to start? that's fine. Good evening, everyone. Masal khair. Thank you for coming to the talk today. My name is Kinda Awad, and we have my colleague Cameron Delver. We are a fourth-year dental students from the Manchester University, and today we're just going to be talking about some advice on oral health and how to look after your mouth. مساء الخير جميعا. أنا اسمي كندا عواد وزميلي كامرون دلفير. نحن طلاب سنة رابعة بجامعة مانشستر باختصاص طب الأسنان. اليوم رح نتحدث عن بعض النصائح عامة عن صحة الفم والأسنان. Sorry, we can't hear you, Cameron. Hi, sorry about that. So today we're going to be answering a range of questions that you might be confused about. So for example, we're going to be answering the questions like how to look after your oral health, what are the NHS Dental Treatment bans, how to sign up to your local dentist, and who is entitled to free treatment. اليوم رح نتحدث عن بعض المواضيع اللي ممكن تكون شاغلة فكر بعض المتابعين. الموضوع الأول هو كيفية العناية بصحة الفم والأسنان. بعدين رح نتحدث عن العلاج الأسنان بالNHS والمستويات الدفع المختلفة حسب العلاج. بعدين عن كيفية التسجيل عن طبيب أسنان. وأخيراً رح نتحدث عن العلاج المجاني. مين بيحق له علاج مجاني للأسنان. So a lot of you might wonder that why do they still have decay when they brush their teeth all the time and daily? And that could be due to using the wrong brushing technique or using a wrong toothpaste. طيب، كثير من الناس بيتساءلوا ليش بيكون عندهم تسوس مع إنه هن بيعملوا تفريش أسنان بشكل منتظم. والسبب هو غالبا بيكون خطأ بطريقة التفريش أو خطأ بمعجون الأسنان المستخدمون. So today we're just going to give you some oral hygiene advice. So I'll start off with that it's very important to brush your teeth twice a day at least with a fluoride containing toothpaste. It's very important to brush your teeth the last thing before you sleep at night and one other time during the day. طيب، رح نعطيكم شوية نصائح مفيدة أيضا بهذا المجال. عفوا أخ بسام طحان، ممكن الكاميرا بس شوي distracting، ممكن كاميرتك تفصلها لو سمحت؟ شكرا. بالنسبة للنصيحة الأولى هي تفريش الأسنان ضروري يصير مرتين باليوم وباستخدام معجون أسنان يحتوي على الفلورايد. النصيحة الثانية هي تفريش الأسنان يكون آخر شيء بالليل قبل النوم.
Another important thing that a lot of you might not know is that it's very important to spit out after brushing rather than rinsing. So you should never use water after you brush your teeth to rinse out. You should just keep the fluoride in your mouth and try and sleep with it, because that will give you maximum benefit. طيب في نصيحة تانية غير معروفة عند كثير من الناس، وهي إنه بعد استخدام معجون الأسنان وتفريش الأسنان ما لازم الواحد يتمضمض بالماء، لازم بس يعني يبصق المعجون الأسنان من تمه بدون ما يستخدم المي، لأنه وقت اللي بيستخدم المي عم يروح المعجون من الفم وعم يخسر فائدة الفلورايد اللي بقائه على الأسنان هو راح يعطيها الفائدة. Another thing to keep in mind that it's very important to use a pea-sized amount of toothpaste. So like this, but not like this, because a lot of people think that if they use this amount, they're going to have maximum benefit, but that's not true, because you're more likely to swallow it. طيب نصيحة كمان مهمة إنه عند استخدام معجون الأسنان لازم نستخدم كمية صغيرة، يعني بما يعادل حبة البازيلا مثل ما شايفين بالصورة اللي فوق، بينما كمية كبيرة مثل الصورة اللي تحت هاي غير منصوح فيها، غير مفيدة، لأنه بتزيد احتمال إنه شخص يبتلع معجون الأسنان. So now we're just going to be talking about the right tooth brushing technique, because a lot of people use a horizontal technique, which is brushing this way, but that's unfortunately is not the right way, because you're more likely to damage your gums and more likely to abrade your teeth, so they become more sensitive in the future. رح نتحدث هلأ كمان عن الطريقة المثلى لتفريش الأسنان، واللي كثير من الناس بيرتكبوا خطأ بأنه بيستخدموا تفريش بطريقة أفقية موازية للأسنان، وهذا الشيء غير جيد لأنه مع الزمن بيؤدي إلى اختفاء الطبقة العليا من السن وزيادة حساسية الأسنان. So now I'm gonna let my colleague Cameron Delver demonstrate for you how you're meant to brush your teeth. So I'll stop sharing the screen and he'll do a little demonstration for you. طيب هلا الدكتور كاميرون دالفير رح يورجينا طريقة تفريش الأسنان بشكل عملي على الشاشة تبعه. يا ريت تعملوا دبل كليك على شاشته مشان يطلع عندكم هو بالمركز. Hi everyone, so I have got a set of jaws and I've got a toothbrush, and basically I'm going to show you how to brush your teeth correctly. Sorry. طيب رح يورجينا كاميرون على المجسم اللي معه الطريقة الأفضل لتفريج الأسنان بشكل عملي. Yep. So basically you want to rotate your brush at a 45-degree angle, so like this. So if I bring it closer to you, so you want to basically rotate your brush like this, so it's 45 degrees, so it goes underneath the gum line. So if I show you closely. فإذا بدنا نحاول إمالة الفرشاة بدرجة 45 درجة مثل ما شايفين بالتوضيح اللي عم يعملوه، وبحيث إنه تيجي على الأسنان بهذا الشكل المائل. Yep. So you want to place it underneath the gum line, and you want to have small circular motions like this. تتموضع الفرشاة تحت خط اللثة، وبنستخدم تفريش بحركة دائرية مو حركة مستمرة للأمام. Yep. And basically you want to be able to flick away the bacteria like this. So you go underneath the gum line, small circular motions, and then you want to be able to do a flicking motion like this. So you flick away any black bacteria that develops underneath the gum line and the teeth. المفروض من هاي الحركة المطلوب منها إنه هي تطرد أو تدفش أي بكتيريا متجمعة عند خط اللثة إلى الخارج، مو إنه تدخلها لتحت اللثة، بحيث إنه الحركة الدائرية تبعد البكتيريا عن طرف اللثة بعيداً عن الأسنان. Yep, so small circular motions, you want to flick like this, and you want to go around all teeth, so you do the same motion around all teeth on the other side as well, so on this surface as well. So small circular rotations underneath the gum line. إذا بحركة دائرية بزاوية 45 على كل السطح الأمامي للأسنان وأيضاً السطح الداخلي بنفس الطريقة. And then for the front teeth, you want to use vertical motions like this, so up and down, to make sure that you clean that properly. So if I show you like this, it's better, sorry.
So up and down for the front teeth on the back sides of the front teeth. بالجهة الخلفية من الأسنان الأمامية الحركة بتكون بشكل عمودي تقريبا، كمان بشكل مبتعد عن اللثة من الأحمر إلى الأبيض يعني مثل ما بيقولوا. Yep, that's it. Thank you. Thank you. Okay, thank you, Cameron. So now so a lot of you might be using the wrong toothpaste. That's another really important thing. It's very important to use a toothpaste that contains fluoride, and that's because fluoride can prevent and control caries and decay. طيب الفقرة هلا بدنا نحكي فيها عن معجون الأسنان. كثير من الناس بيستخدموا معاجين أسنان غير جيدة لأنها لا تحتوي على الفلورايد، وأهمية الفلورايد إنه هو بيساعد كثير بمنع التسوس والسيطرة عليه وإيقافه. And the higher the concentration of fluoride in toothpaste, the more likely that you're gonna have stronger teeth and less likely to develop caries and decay. وكلما زاد تركيز الفلورايد بمعجون الأسنان كلما كان الفائدة أكبر وبيصير احتمال حدوث تسوس ونخور في الأسنان أقل. So a lot of you wonder which toothpaste shall I use, because there's a lot of different toothpaste with different concentration of fluoride. So for adults and children over the age of 7, they should all be using a fluoride toothpaste with the concentration of 1,450 parts per million, which is just the concentration of fluoride. طيب كثير الناس بيتساءلوا فإذا شو معجون الأسنان يلي لازم يستخدمه؟ الفكرة الأساسية إنه المعجون الأسنان اللي لعامة الناس والأطفال اللي فوق عمر 7 سنين لازم نستخدم معجون أسنان فيه فلورايد بتركيز 1450. And another thing is that if you have caries or decay, you might be prescribed by the dentist a toothpaste that contains 2,800 parts per million. So as you can see on this picture, you can see it written here, and that's prescribed by the dentist. And that can only be prescribed if you're over the age of 10. Whereas if you're over the age of 16, you might be prescribed a stronger one, like 5,000 parts per million. And that's also prescribed by the dentist only. طيب في حالات اللي بيكون أشخاص عندهم تسوس ونخور شديدة في أسنانهم، ممكن طبيب الأسنان يوصف لهم تركيز أعلى من الفلورايد اللي هو بيجي تركيز 2800، وهو للي أعمارهم 10 فما فوق. وإذا كان حتى الشخص عمره فوق 16 بالإمكان أنه طبيب الأسنان يوصف له تركيز لسه أعلى كمان اللي هو 5000 مثل ما شايفين بالصورة، فهذا أعلى تركيز. So it's very important to look at the concentration of fluoride when you buy a toothpaste. And to do that, you can look at the back. So for example, here you can't see the concentration, but you can look at the back of it and it should say in the ingredients section, or it can say it like this on the front. فالنصيحة الأهم لعامة الناس إنه لازم ننتبه على تركيز معجون الفلورايد بمعجون الأسنان اللي بنشتريه، وهذا إذا كان مو مكتوب بشكل واضح على واجهة المعجون الأسنان ممكن نلاقيه بقائمة المكونات التفصيلية للمعجون. Another really important thing that some people might forget is cleaning between your teeth, and that's really important because a toothbrush can't get between your teeth. And to clean between your teeth, we use interdental brushes and floss to remove the food trapped between your teeth. معلومة هامة كمان كثير من الناس بيتغاضوا عنها أو ما بيسووها، هي تنظيف ما بين الأسنان، والمناطق اللي بين الأسنان هي تهمل، يعني لا تطالها فرشات الأسنان لأنه طريقة شغلها ما بتوصل لهي الأماكن. فلتنظيف ما بين الأسنان بنستخدم إحدى طريقتين، إما
الفراشي الخاصة بما بين الأسنان أو استخدام الخيط الطبي. So for small spaces between your teeth, we use floss, so this picture and this picture that you can see. Whereas if it's a large space, we use these interdental brushes, and there's a company that makes them. It's called TP brushes. You can buy them off Amazon or a lot of websites online or in pharmacies. إذا كانت الفراغات بين الأسنان ضيقة جدا فهذا بهي الحالة الخيط هو الأفضل، مثل اللي شايفينه له شكلين الصور اللي على اليسار. أما إذا كانت الفتحات أو الفجوات بين الأسنان واسعة ممكن نستخدم الفراشي الخاصة مثل اللي شايفينهم على اليمين، وهن في شركة متخصصة بصناعتهم، منتجاتها بتنباع على الإنترنت بأمازون وغيرها، اسمها شركة TP Brushes. أوكي. A lot of people also might wonder, when do we use a mouthwash? So to use a mouthwash, not everyone needs to use it, but patients who are over 8 years old and they have caries or at risk of caries, they can be prescribed a daily one with 0.05 fluoride concentration in it. أيضا من منتجات العناية بالفم اللي هو الغسول الفموي، غسول الفم، فهو ينصح باستخدامه للناس اللي أعمارهم أو حتى من أطفال أعمارهم 8 سنين فما فوق. يستخدم بشكل يومي بتركيز 0.05 إذا كان عندهم أو بيعانوا من تسوس بالأسنان. But a really important thing is that you should use the mouthwash different time to brushing. A lot of people use it after brushing, but you should do it at least 30 minutes after brushing, because when you brush your teeth, you should spit out, not rinse it with water or use a mouthwash after. كمان في خطأ تاني بيوقعوا فيه كتير من الناس، هو إنه بيستخدموا الغسول الفموي الماوث واش بعد التفريش الأسنان مباشرة، وهذا الشيء له أثر نفس أثر تمضمض بالماء مثل ما ذكرنا قبل شوي. المضمضة بالماء بتروح المعجون، بيروح معه تأثير الفلورايد، فلذلك لا ينصح إنه الواحد يعمل الماوث واش بنفس وقت تفريش الأسنان، إلا يستنى أقل في 30 دقيقة. And some mouthwashes contain alcohol, whilst others don't. We just recommend the alcohol-free one. في أنواع للغسول الفموي، منهم بيحتوي على الكحول ومنهم ما بيحتوي على الكحول. الأطباء بينصحوا إنك تستخدم اللي ما فيه كحول، الخالي من الكحول. So this is just general advice for parents. A lot of parents buy their kids toothpaste that does not contain fluoride, so a children's toothpaste. الآن بعض النصائح للأهالي اللي عندهم أطفال صغار بالسن. في مشكلة إنه بعض المعاجين الأسنان اللي بيشتروها الأهالي بتكون هي مخصصة للأطفال ولكن نفس الوقت ما فيها فلورايد. So it's very important if you've got children aged up to 3 years old that you should use a fluoridated toothpaste containing no less than 1,000 parts per million fluoride. طيب لازم معجون الأسنان للأطفال يكون فيه فلورايد، ولكن تركيزه ما لازم يكون فوق عفوا مو أقل من 1000 ppm الفلورايد. Also for children who are up to the age of 3, they should also brush twice, once at night and once during the day, but the brushing should be supervised by parents until the age of at least 7. الأطفال بعمر 3 سنين أو حتى أو تحت سنين لازم يفرشوا أسنانهم مرتين مثل الكبار، وهالشي لازم يكون تحت إشراف الأهل لغاية عمر 7 سنين على الأقل يكون تحت إشراف الأهل. Another thing that the difference is that you use a smear of toothpaste, so not a pea size for children up to the age of 3, so it's smaller than a pea size for any child under the age of 3. الفرق بين تفريش الأسنان الأطفال والكبار إنه يستخدم مع الأطفال كمية أقل لسه من الكبار. نحن حكينا قبل شوي إنه الكبار كمية قليلة ما يعادل حبة البازيلا على الفرشاية، الطفل أقل يعني مثل سمير يعني معنى مسحة بسيطة بس على الفرشات. And from the age of 1, feeding from a bottle should be discouraged. So we would say that you should
teach your children to start using a cup, because when they drink from a bottle, they're more likely to leave the bottle for a long time, and that could cause decay in their teeth because of the sugar in the drinks. كمان بعد عمر السنة لازم نشجع الأطفال إنه يوقفوا استخدام الأناني أو البوتل، يعني الببرونات، لأنه ويبلشوا يستخدموا الكأس العادي للشرب، لأنه استخدام الببرونة بيخلي الطفل يبقيها في فمه فترة طويلة، وهذا الشيء بيزيد الفترة الزمنية اللي موجود فيها السكر في الفم ويؤدي إلى تسوس أسنان. So just in general, so as soon as teeth erupt in the mouth, it's very important to brush twice a day with a fluoride containing toothpaste. تذكير مرة ثانية إنه لازم يبدأ تفريش الأسنان مرتين باليوم من وقت ظهور الأسنان بفم الطفل، يعني بمجرد يبدأوا يظهروا الأسنان والطفل لازم نبلش نعوده على تفريش الأسنان مرتين باليوم باستخدام معجون أسنان يحتوي على الفلورايد. Thank you. So this is just another advice for the children aged 3 to 6, and it's very similar to the other advice. Brush twice a day, last thing at night. طيب الآن بالنسبة للأطفال اللي أعمارهم بين 3 سنين و 6 سنين، نصائح مشابهة، إنه التفريش مرتين باليوم، واحدة منهم قبل النوم. But the only difference is, so we said less than 1,000 parts per million fluoride. This time it's more than 1,000. إيه، بس بهذا العمر بصير بتقدر تستخدم معجون أسنان مع الأطفال يزيد نسبة الفلورايد فيه عن 1000. And they should also be supervised, but also rather than a smear size, you use a pea size when they're 3 to 6 years old. كمان أطفال بهذا العمر لازم يكونوا تحت إشراف الأهل لما يفرشوا أسنانهم، ولكن بالإمكان بهي المرحلة زيادة كمية معجون الأسنان لما يعادل حبة البازيل. And now Cameron will be talking through how to find your local dentist. Thank you, Kinder. الآن راح نتحدث كاميرون عن تسجيل عن طبيب الأسنان المحلي. Sorry, Cameron, go ahead. No worries. Sorry about that. So hi everyone. So today I'm going to be telling you about the different ways that you can find a local dentist that is nearest to you, so you feel more comfortable to book a dental appointment, and it makes it easier for you to find one. اليوم راح أحدثكم عن الطرق المختلفة للوصول أو العثور على طبيب الأسنان الأقرب لكم أو المناسب لكم، وكيف تحجزوا عنده موعد، كيف تروحوا على الموعد. Yep. So first of all, you can use the NHS website, and this has a service called the Service Finder that allows you to find your nearest local NHS dental services. So, sorry. الطريقة الأولى هي استخدام موقع ال NHS اللي هو فيها خدمة اسمها Service Finder أو البحث عن خدمات، وفيك تلاقي عن طريقة أقرب طبيب أسنان بيشتغل مع ال NHS. Yep. So you just have to enter your home address or any preferred address that is more suited to you, and it will give you the contact details for your local dental practices in your area. بهذا الموقع بتدخل عنوانك أو أي عنوان أنت بتحب تلاقي جنبه طبيب أسنان، والموقع بيعطيك التفاصيل الاتصال بالعيادات الطب الأسنان القريبة منك. Yep. So from there, you will need to contact the dental practice directly via phone or email, and they will tell you if they are currently accepting any NHS patients, and then they can book an appointment slot for you. بهي الطريقة بتقدر تتواصل مع العيادة سواء بالتليفون أو بالإيميل، وهن بيخبروك إذا كان عندهم مجال هلأ يستقبلوا مرضى جدد على ال NHS. Yep. So if you don't have a dentist or your dentist is closed, you can also ring NHS 111. And if you're not comfortable with your English, then translation services are available for those who can only speak Arabic. في حال كنت مانك مسجل عن طبيب أسنان، أو إذا كان طبيب أسنانك مسكر بالوضع الحالي، بتقدر تتصل برقم ال NHS اللي هو 111 3 وحدات، إنه فيك تطلب مساعدة منهم، وهذا الرقم ميزته إنه فيه ترجمة،
فيك تطلب ترجمة للغة العربية إذا ما بتقدر تتكلم معهم الإنجليزي. Yep, so you can also use another service called NHS 111 online if you don't have a dentist or if you need any urgent dental treatment, as this will provide you with all the information that you need about dental problems and it will refer you to any dental services that you might need. كمان في شيء اسمه NHS 111 أونلاين، يعني نفس الخدمة ولكن على الإنترنت. إذا كنت كمان ما عندك طبيب أسنان وكنت بحاجة لعلاج أسنان سريع، فهذا الموقع ممكن تتواصل معه، بيدلك على الخدمات المتوفرة وشو بتقدر تعمل. Yep, and so you can also call the NHS, a dental helpline, so the number on the screen there, and this will provide free and impartial advice, and they will provide you with support and advice about any dental problems that you may have. كمان في رقم معروض على الشاشة، هو رقم الهيلب لاين أو رقم المساعدة تبع ال NHS. وفي هن بيعطوك بيشرحوا لك يعني عن الأمراض اللي الأسنان وحالتك، شو أحسن حل المرض اللي عندك. Yep, and a few of you may want to find an Arabic dentist. So to get hold of an Arabic speaking dentist, you should try and ask your community, your family, your friends to see if they know of any. And then you can bring their dental practice and book any appointments with them if they have any available spaces for you to sign up to their dental practice. بالنسبة للتسجيل عن طبيب أسنان بيتحدث باللغة العربية، يعني عربي أو إذا كان حتى بتفضل سوري، فالطريقة الأفضل هي إنه يكون تحصل على معلوماته عن طريق شبكات، يعني العائلة والمعارف والأصدقاء وشبكات تواصل، وفيك تتصل فيهم وين ما كان، يعني حتى لو كان بعيد عن بيتك فيك تتواصل معهم وتشوف إذا في عندهم إمكانية ياخدوا مرضى جدد بالعيادة تبعهم. Yep, so I'll just go to the next slide. So next I'm just going to be talking about like dental appointments during the coronavirus pandemic. بالسلايد التالي راح نتحدث عن مواعيد الأسنان خلال الوقت الحالي اللي هو عنا أزمة الكورونا والإغلاق. Yep, so due to national lockdown, all dental practices all over the country are forced to close down. However, from the 8th of June, all dental practices have reopened now, so you're able to go in and see a dentist. بمرحلة الإغلاق الشامل اللي بدأت ببدايات السنة بشهر 3، كل الأطباء الأسنان أغلقوا، ولكن اعتبارا من 8 جون 8 شهر 6 رجعت فتحت كل العيادات السنية وصارت تقدر تحجز موعد وتروح عليها. However, it's very important that you contact your dentist by phone or email. So don't just walk into the dental practice because we need to try and stop the spread of coronavirus. And if you go to the dental practice, that's going to increase the spread. ولكن مهم جدا انك قبل ما تروح تتصل مع طبيب الاسنان وتاخذ موعد، مو بس تروح وتحاول انه تدخل بدون موعد، لانه هالشيء بيؤدي لتزاحم عند الطبيب، وهذا الشيء بوجود الفيروس حاليا ممكن يؤدي لانتشاره اكثر. Yep. So you should only visit a dentist if you're told to do so, and appointments will be organized in order to maintain social distancing regulations between patients. So it might be more difficult for you to get an appointment. فمثل ما ذكرنا لازم تاخذ موعد قبل ما تروح عند طبيب الاسنان، وحاليا بسبب ظروف التباعد الاجتماعي غالبا عم يكون عدد المواعيد اقل، ممكن تكون صعب عليك تلاقي موعد سريع، لانه عم يتركوا فجوه فراغ بين المواعيد مشان الناس ما يلتقوا بغرفه الانتظار. Yep. But you can still call them if there is an emergency. So if you do require urgent dental treatment, then you must call your dentist or use NHS 111 online if you cannot contact them. ولكن لا زال بامكانك تتواصل مع طبيب الاسنان الخاص فيك بموضوع العلاج الطارئ. إذا عندك حالة أسنان طارئة فيك تتواصل معهم أو تتواصل مع رقم NHS 111. Yep. And just ring NHS 111 for to find any emergency dentists that are nearby as well. كمان فيك تتواصل مع هذا الرقم لتشوف وين في طبيب أسنان بيشتغل بحالة طوارئ قريب منك. Thank you. So now I'm going to tell you how the NHS prices work and inform you about the different NHS band charges and how much it will cost you to receive certain types of dental treatment.
طيب رح نتحدث الآن عن تكلفة العلاج ممكن عند سؤال أطباء ال NHS. ممكن سؤال؟ ممكن معلش بالأخير أخير الأسئلة نخليها؟ اوكي. أهلا وسهلا. فرح نتحدث هلا عن أنواع مستويات الدفع للعلاجات عند أطباء الأسنان التابعين لل NHS. Yep, so the NHS will provide you with any treatment that is required for you to have good oral hygiene, so to keep your mouth, teeth and gums healthy. ال NHS بتأمن لك علاج الأسنان لأي شيء بالأسنان تحتاجه أنت ليكون عندك الفم والأسنان بحالة صحيحة وحالة صحية كاملة. Yep, so after a dentist has examined your mouth and teeth, they will start a dental treatment plan for you. So this will tell you about the proposed procedure and it will tell you about the cost of treatment and see if the treatment is necessary. طبيب الأسنان بعد ما يكشف على حالتك بيوضع خطة لعلاج الحالة اللي عندك بالأسنان إذا في شيء بده علاج وبيشرح لك خيارات العلاج وتكلفتها. Yep, so the dentist will write up a treatment plan for you and this should be signed before you undergo any forms of treatment. بعد ما يوضع دكتور الأسنان خطة العلاج لازم أنت توقع عليها قبل ما يبدأ بالعلاج اللي اتفقتوا عليه. Yep, so for each course of treatment, I should say, sorry, you should only ever have to pay one charge. So even if you have several visits, you should only pay one fee for one course of treatment. بتدفع الرسم عن العلاج بشكل كامل مو عن الزيارات. عدد الزيارات المفروض ما تدفع غير عن أنت للعلاج بشكل كامل ولو تكررت الزيارات. Yep, so I'm just going to go through the bands now. So let's start with band one, the first band treatment. So this is for the less complicated treatment and this will cost you £22.70. طيب نتحدث الآن هلأ عن مستويات العلاج أو خلينا نقول مجموعات العلاجات. المجموعة الأولى تكلفتها 22 باوند 70 بنس. Yep, so this will cover a clinical examination and a diagnosis. So this means looking in the patient's mouth, checking if it's all healthy and looking out for any problems that they might help you with. هاي المجموعة من العلاجات تتضمن فحص الفم بشكل عام وتشخيص أي أمراض عن طريق فحص الفم والأسنان، تشخيص أي أمراض موجودة. To also cover like advice on how to prevent future problems and also provide scale and polish if it's needed. So this is removing bacteria that may form around teeth and this will prevent like tooth decay and any gum disease. كمان بتتضمن استشارة طبية لمنع تكرار المرض بالمستقبل، وبتتضمن تنظيف الأسنان من البكتيريا اللي بتتجمع عليها إذا كان هالشيء ضروري طبياً. Yep, so as my colleague Kinder was talking about earlier, they'll also recommend or suggest any fluoride treatments. So that will reduce the chances of having any dental diseases and it will also make your teeth stronger and less damaged. كمان الطبيب ممكن يعمل لك ينصحك بالعلاج بالفلورايد اللي بالمستقبل يعني يمكن يمنع تسوس الأسنان أو أي مشاكل فموية بتصير معك. Band 1 will also cover any emergency dental care. So this includes like stopping bleeding, any trauma, teeth being knocked out, severe pain, swelling. Sorry, Hamoud. It's all right, it's all written. فكمان الباند 1 أو الطبقة الأولى من العلاجات بتغطي العلاج الطوارئ مثل مثلا توقيف النزف، علاج الردود، إذا في حال الأسنان انقلعت أو انخلعت بسبب ضرب، الآلام الشديدة، التورم أو تخفيف الألم أو حتى الحشوات المؤقتة. Yep, so this will cover like severe pain, swelling, pain relief, temporary fitting, and the dentist may recommend any further treatment after this payment. فبالإضافة للعلاج الإمرجنسي هذا الطارئ بنهايته بيقول لك الطبيب شو لازم تساوي لتعالج الموضوع بشكل دائم. Yep, so next we have band 2 treatment. So this will cost you £62.10.
الباند 2 أو الطبقة الثانية بتكلف 62 باوند و10 بنس. Yep. So this treatment will be slightly more complex compared to the band 1 treatment, but less complicated than the band 3 treatment. So it will include everything listed in band 1 first of all. فهي من سعرها مبين إنه هي بتكون فيها علاجات أصعب من المستوى الأول أو الطبقة الأولى، ولكن أقل تعقيدا من الطبقة الثالثة اللي نحكي عنها بعد شوي، وهي بتضمن كل شيء موجود بباند 1. It will also cover fillings, root canal work, removal of teeth, any adjustments to your dentures. تتضمن الحشوات، سحب العصب، بتتضمن كمان قلع الأسنان وأي تعديلات تحتاجها للأسنان الاصطناعية أو للطقم الأسناني. Yep, so it will also cover some oral surgery procedures, and it will also cover treatment for some severe gum disease, such as root planing, which is cleaning the bacteria from the surface of exposed roots, and then also some deep scaling and polishing, like I talked about in band 1. بتتضمن أيضا بعض الجراحات البسيطة بالفم، مثل إزالة بعض البثور أو السيستس. كمان تتضمن علاج بعض الأمراض اللثة الشديدة، مثل تنظيف جذور الأسنان لإزالة البكتيريا منها، وأيضا تنظيف الأسنان بشكل أكثر عمقا من المرحلة أو الطبقة اللي حكينا عنها الطبقة الأولى، هي فيها تنظيف أكثر عمقا. Yep. So next we have the band 3 treatment plan. So the band 3 treatment plan will cost you £269.30. الباند 3 أو المستوى الثالث تكلفته 269 باوند و30 بنس. Yep, and this will cover the most complex treatments that are available, and it will include everything listed in band 1 and 2, and it is substantially more expensive because the treatment costs more to produce and involves more complicated procedures. فهي بتغطي بقية العلاجات اللي هي أكثر تعقيداً، تتضمن ضمن الشغل تبعها هي المستوى الأول والثاني، وهي أغلى لأنه فيها أعمال سنية مكلفة، يعني حتى ينتجوها بتكلف يعني. Yep. So this will include bridges, which are like a fixed replacement for missing teeth or a tooth, and then it also includes crowns, which is a type of cap that you put on top of a tooth to protect it. فهي بتتضمن ما يسمى بالجسور، اللي هي تبديل مجموعة من الأسنان المفقودة مثل ما شايفين بالصورة. بتتضمن كمان التيجان أو بسموها التلبيسة، اللي هي مثل غطاء أو طربوش بينحط فوق السن الصغير اللي موجود لحتى يعطي شكل كامل. Yep, and this will also include dentures and any other lab work. So this includes braces, any custom-made appliances, such as mouth guards. It will also cover veneers if there is clinical necessity for them, because if they're only there to improve the appearance, the NHS don't like giving treatment for that. They will only give treatment if it is necessary to keep your mouth healthy and clean. كمان بتغطي هذا المستوى بغطي الأسنان البديلة أو طقومة الأسنان المتقدمين بالسن. كمان بتغطي أي شغل أي شيء بتطلب عمل مخبري، مثل التقويمات، مثل أي شيء بتفصل تفصيل ليتركب على الأسنان، مثل حتى قشور الأسنان، الفينيرز بيقولوا لهم. هدول كلهم لازم يكون لهم ضرورة طبية سريرية. ال NHS ما بتغطي أي شيء تجميلي، يعني أي شيء أنت بتطلبه بس لتحسين المنظر ما بيغطي بال NHS. Perfect, thank you. And then we're going to look into who is eligible for free treatment. So people who are aged under the age of 18, or if they're 19, are in, and also in qualifying full-time education, so currently doing their A-levels. نتحدث هلا عن الناس اللي بحق لهم علاج الأسنان مجانا. فأول مجموعة هن الناس أعمارهم تحت 18 سنة أو تحت 19 سنة إذا كان لسه عم يدرس دراسة فول تايم، يعني طالب بمدرسة عم يعمل مثلا A level. Yep.
So if you have been pregnant or if you've had a baby in the previous 12 months, then you're also eligible for free treatment. If you're staying in an NHS hospital and treatment has to be carried out, then it will be carried out for free by a hospital dentist. كمان بيتضمن العلاج المجاني النساء الحوامل أو النساء اللي ولدوا بالسنة الأخيرة، يعني أبنائهم أطفالهم أعمرهم تحت سنة. كمان إذا كان شخص موجود بالمستشفى، يعني ضمن علاج موجود ضمن المستشفى واضطر خلال الفترة يصير معه يصلحوا له أسنانه، فبصلحوا له إياها كمان مجانا. Yep, and so treatment will also be free for those who are receiving treatment by dentists at NHS Dental Hospital. However, you may have to pay for your dentures or bridges. So receiving treatment at a dental hospital by a dental student, and we're able to give like patients free treatment. طيب كمان في إذا كنت عم تاخذ العلاج بمشفى تابع مشفى أسنان تابع لل NHS، بتكون الخدمة مجانية، بيكونوا طلاب الأسنان هن اللي عم يعالجوك، ولكن ممكن تحتاج إنك تدفع تكاليف أشياء مثل الأسنان البديلة أو الجسور. So at the dental hospital, as students, we're able to provide like a wide range of treatments in order to improve the quality of our education and also increase our experience, but also help the patient at the same time. فمشافي الأسنان تابعة NHS الطلاب بيمارسوا فيها المهنة، بيتدربوا، بيكتسبوا خبرة، وبنفس الوقت بيقدموا الخدمة علاج الأسنان بشكل مجاني للمرضى. Yep, so you're also entitled to free treatment if you or your partner are receiving low-income benefits, or if you're under the age of 20 and are dependent on someone who is receiving low-income benefits. كمان علاج مجاني بيغطي الناس أصحاب الدخل المحدود، أو إذا كنت حتى أحد أبنائهم تحت عمر 20 سنة، إذا كان الأب أو الأم بياخدوا مساعدات أصحاب الدخل المحدود، أبنائهم تحت 20 سنة كمان بيطبق عليهم نفس القانون. Yep, so you're also entitled if you have a valid NHS tax credit exemption certificate. So that's if you're earning a certain income. كمان في شيء للي عم ياخذ التاكس كريدتس، نظام المساعدات اللي اسمه تاكس كريدتس، بيجي معه مثل بطاقة هي إعفاء من العلاج الطبي، هذا بيحصل على علاج الأسنان ببلاش. Yep, or the NHS offers a scheme called the NHS Low Income Scheme, and this can provide partial help with the cost of your dental treatment. So you'd have to apply for a HC1 form first. كمان ال NHS عندها نظام للناس اللي مانن من الفئات اللي ذكرناهم ولسه هن أصحاب دخل محدود، ممكن يقدموا على فورم اسمه HC1، فبتجيهم بناء على وضعهم بيجيهم إعفاء هو HC2 اسمه، وهذا بيعفيه من دفع تكاليف الطب الأسنان أو العلاج الأسنان. Yep, so depending on what the results of your HC1 form are, then you can receive full help, which is the HC2 certificate, or you could receive partial help with your income with the HC3 certificate. So it'll provide you with help with your treatment costs. لما ال NHS بيدرسوا طلب ال HC1 تبعك بناء على الدخل اللي عندك، هن بيحددوا بيعطوك إما مساعدة كاملة إنه ما بتدفع أي شيء وهذا اسمه ال HC2، أو بيعطوك مساعدة جزئية، يعني مثلا تخفيض بالتكاليف، ما بتدفع التكلفة كاملة، بتدفع جزء منها بس، وهذا اسمه بتكون الشهادة اللي بيعطوك إياها أو البطاقة اللي بيعطوك إياها اسمها HC3. Yep, so the responsibility for filling in these forms rests solely with the patient. So if you are exempt from any of these treatment charges and you do have the certificate, you must let the dentist know before you undergo any types of treatment in order to have it for free. الموضوع الإعفاء من دفع التكاليف هو مسؤولية المريض حصرياً، فإذا كان عندك أي نوع من هدول الإعفاءات أو إذا كان بدك تقدم على أي شيء من هدول لازم تساوي أنت يكون معك يا قبل ما تبدأ العلاج الأسنان. Yep, so you must show proof of this certificate and you must show it to the dentist in order to receive the free treatment and it must be presented to the dentist at the appointment.
فأنت المسؤول إنه يكون عندك هذا الإعفاء تحصل عليه، وأنت اللي مسؤول إنه تورجيه لطبيب الأسنان وقت اللي بتروح على الموعد وتكون عندك علاج. So that's it. Thank you. طيب هاي نهاية البرزنتيشن، فشكرا جميعا على thank you Cameron, thank you Kenda. أخ أظن محدين كان عندك سؤال بدك تسأله؟ ايه صحيح. الله يعطيكم العافيه يا رب، شكرا كثير لكم. بس بدي اسال انا انه اذا بدي اغير من دنتست لدنتست كيف؟ How can I move from one dentist to the other? Okay, so you have to inform your dentist first. So you have to inform your dentist that you want to move to another dentist. So first you have to locate the dentist that you want to go to. فالخطوة الأولى إنه لازم طبعا لازم تخبر الطبيب الأسنان اللي أنت معه. أول شيء أنت لاقي طبيب أسنان اللي بدك تنتقل لعنده، احصل على معلوماته. So you go to the new dentist, and then you have to tell your previous dentist to transfer over the records, so that the new dentist that you go to have all the records, so that you can be seen by them. فبتخبر الطبيب اللي أنت أصلا عنده إنه أنت حتنتقل عن طبيب تاني، مشان هن ينقلوا السجلات تبعك لعند الطبيب الثاني ويصير عنده اطلاع على الوضع بشكل كامل. But also you have to make sure the dentist you're moving to has space for new NHS patients. If they do, then it's like you just need to fill a form at their practice and cancel and tell the other dentist. بس لازم تتأكد أول شيء إنه الطبيب اللي بدك تنتقل لعنده إنه في عنده بيستقبل مرضى على ال NHS. بعدين بتتحدث مع الطبيب اللي أنت عنده مشان تنقل. تمام، وما بيهم المكان، يعني لو انه مو لوكال عندك، بعيد عنك قريب عنك، ما بيأثر. The location is not important, even though it's not next to me, the nearest one to me. No. Oh, Kinder, sorry. Do you want me? No, sorry. I think it's just if they have space, the most important, because I know a lot of people who live very far from their dentist, but they prefer them because they speak Arabic, for example. ما في أهمية لموضوع القرب والبعد أخي، المهم إنه يكون في عندهم هن مكان ياخذوك، عدد المرضى عندهم بيسمح إنه ياخذوا حدا جديد. في كتير ناس بتعرفهم هي عم تقول شخصيا بيروحوا على مكان بعيد لعند طبيب الأسنان لأنهم بفضلوه كونه مثلا بيحكي عربي. تمام، كتر خيركم. فيكم شيء تعملوا، ما بعرف اذا فيكم انه تكتبوا لنا اسماء السوريين الاطباء يلي قراب مثلا بمانشستر وارقامهم. I think this is more a question for us as Rethink Rebuild Society, if we can give them a list of Syrian and maybe Arabic-speaking dentists in Greater Manchester. Can you provide any help, Cameron or Kinda? I might know some, so I'll try and get some information. طيب أخي، نحن أظن هذا الموضوع بيعتمد قديش هو الطبيب نفسه حابب ينذكر اسمه أو لا. بدنا نستشيرهم، يعني الناس اللي بنعرفهم إنهم هن أطباء أسنان وبالمنطقة، ممكن نستشيرهم ونحط قائمة بأسمائهم على صفحتنا على الفيس مثلا، أو ممكن ننشر على الواتساب كمان. كتر خيرك، شكرا كثير لكم، الله يعطيكم الف عافية. الله يعافيك يا رب. إذا في حدا عنده أي سؤال كمان على الفيسبوك يكتبوا بالكومنت على صفحتنا على اللايف، كومنت على اللايف اللي عاملينه. الموجودين على الزوم في حدا عنده أي سؤال؟ I have a question actually. It's kind of, can you settle it once and for all? What is the #1 recommended toothpaste by all dentists around the world? Oh God. Well, I think Sensodyne is normally the ones that all dentists usually recommend at the moment. Okay. So Sensodyne toothpaste is the one that most dentists recommend. But it's just very important that the toothpaste is fluoridated, to be honest. So if it has fluoride in it,
and it has 1,450 ppm. I think that's the most important thing about your toothpaste. اوكي. انا سالته اذا مثل ما بيقولوا بالدعايات في معجون اسنان ينصح به اطباء الاسنان حول العالم، فقال يعني هو كثير اطباء بيقولوا على سنسوداين انه منيح، بس المهم هو انه يكون في فلورايد، نسبه الفلورايد جيده اللي هي 1450 فما فوق. هذا اللي بيفرق المعجون الاسنان الجيد عن غير الجيد. في عندي سؤال، في معنا وقت او لا؟ ما لازم. تفضل اخي بايع، معنا 5 دقائق، تفضل. تمام. هلا انا رحت عند طبيب الاسنان تبعي، منخور سني شوي، يعني هو لو يحفره ويحشيه بيكون كتير ممتاز. بسوريا ما بيقلعوا دغري لانه كل اسنانك بتميل، فطلبت منه انه يحفره ويحشيه، قال لي لا ما بنحسن لازم اقلعه. فهل هذا صح؟ يعني حتى لو انه هالشيء مع المرور الزمن الاسنان كلها حتميل لجهه القلع، فشي طبيعي انه يتصرف هيك ولا لا؟ ما فهمت قصدك، شو قصدك اخي بكلمه انه تمام. السن يميل؟ الاسنان لما ينقلع سن من مكانه، الاسنان الباقيه بترتاح، بتاخذ تعبي بتفوت مطرح. بتغطي مكانه، فهذه التغطيه بيميلوا اسنانك، بيروحوا عن الوسط، يعني بصير فكك مايل. Okay, this is a bit of a technical question. He went to a doctor. He had a cavity, which was the doctor opted to take out the tooth rather than fill it in and keep the tooth. We are used back in Syria to keeping the teeth as much as possible, because once you remove a tooth, the others tend to take its place, and as a result, your whole jaw or your whole line of teeth becomes maybe slanted, or it doesn't look nice. So is this standard procedure, or is there anything else that could have been done? Well, it depends how heavily damaged the tooth was. So if it was very heavily damaged and there was no other option but to extract it, then they would have to extract it. اوكي. عم يقول انه بيعتمد على مستوى الضرر او النخر اللي كان موجود بالسن، فاظن كان في واصل لمستوى معين ما قدر انه يحشيه فيه او يحفره ويحشيه، فظاهر على هذا الاساس اخذ القرار. Yep. So it depends on the prognosis of the tooth. So how long the dentist think it would last, and if he thought that it wouldn't last very long in the future, then there would be no point in keeping it. So he probably opted to remove the tooth. النقطة الأساسية أخي هو اللي بسموه البروجنوسيس أو التقدير المستقبلي للسن، إنه هل بالمستقبل حيضل جيد ولا من الأفضل خلعه وتفادي المشاكل اللي حتصير منه بالمستقبل. Sorry, he probably took an X-ray of the tooth. So if he took an X-ray, he could show you. You could ask him like how far is the decay, how bad it is, so you can see it. Because if it's really bad, then I think he took the decision to extract it. But if it's not that deep, then you could say like you don't want this tooth to be removed. على الأغلب هو أخي بيكون أخذ صورة شعاعية للسن، فأنت من حقك تطلب منه يورجيك إنه شو قديش مستوى الضرر اللي فيه للسن، حتى هو أخذ قرار إنه يقلعه للسن. هذا كان من حقك تطلب تشوف هذا الشيء. لا بصراحة هو نهائيا ما كان وصلانك كتير، كان كتير فايش النخر، بس هو ما بعرف ليش قرر انه يقلعه. طبعا ما خلته يقلعه، رحت عند غير شخص يعني بمصاري ساويته، وقال لي كتير انه فايش النخر كتير كتير بسيط يعني. فهل هالشيء انه لازم انا اقول له لا بدي انا اساوي هيك ما بصير، ولا لا ما بنحسن، يعني ما بحسن انه قرر القرار. So what happened was that the tooth was not badly didn't have a bad cavity in it, so he didn't want it to be taken out, and he went to a private dentist who told him that it can be fixed, and it was fixed. So what is important here is it your right as a patient really to object to a course of treatment? Yeah, of course. So if you are not happy with something, you should always say it.
like you also, before signing, I think you have to sign papers. Don't sign them if you're not happy, and discuss it with your dentist, because they'll find other options. So if you didn't want to extract it, he'll have to like fill it for you, I think. So yeah, don't do something you don't want to do. You can say no, and you can say, I don't want this, I want other options. Because they can't force you to do something. Like, you have to have the final say in your treatment. Like, if you say you want it out, then they'll take it out. But if you say you don't want it out, then they can't possibly take it out. الخلاصة أخي إنه أنت المريض دائما من حقه إنه يرفض الكورس العلاجي اللي اقترحه الطبيب وما يقبله يعني، ويطلب خيارات ثانية. دائما لأنه هن بيعطوك الخيار ولازم توقع عليه قبل ما يمشوا هن بالعلاج. وهو ممكن يوافق على هذا الخيار اللي قلته، لأنه أنا قلت له إنه أنا بدي أعبي، قال لي لا ما بيتعبى، لازم إنه نقلعه لأنه مدري شو بيلبك وكذا وكذا. Does the is it can we actually, I mean, the question is, the doctor, does he have to take the patient's point of view? I mean, if the patient suggests a course of treatment, do they take it on? He always has to put the patient first, so he would always listen to the patient first. But if he feels like there's a treatment that's going to recommend the patient more, then he must tell the patient that, and he must tell the patient all the treatment options. But at the end of the day, it's up to the patient of what they want. طيب أخي، خلاصة القصة ماشي، بننتقل على سؤال ثاني، إنه أنت بتقدر تقترح عليه شيء، هو واجبه إنه يعطيك الخيارات الموجودة كلياتها، وأنت بالنهاية ما بتوافق إلا على الشيء اللي بتلاقيه مناسب لك. There's a question on Facebook. I have a temporary tooth filling. Is the crown covered by pre-NHS treatment, or are they considered as cosmetic? So it's a temporary filling for a crown. There's a temporary filling. So is the crown covered by free NHS treatment, or is it cosmetic? That should be NHS. That should be NHS treatment, because it's not for aesthetic reasons, because a crown is there to protect your tooth that's been damaged. So there is need for it. Otherwise, you'd be in pain and you'd have sensitivity. So there is need for that crown to be put in. To add on that, so because there is a temporary filling in there, that means that the tooth had work done on it and it had problems. So the crown is just to protect it. So it's not cosmetic again. طيب أخي، بالنسبة للسؤال اللي على الفيسبوك، إنه في عنده الشخص حشوة مؤقتة، فهل التاج أو التلبيس يعتبر هذا مجاني على NHS ولا هو يعتبر تجميلي؟ الحقيقة إنه بما إنه التاج بيحمي السن، بما إنه أصلاً في عندك أنت حشوة مؤقتة اللي معناتها في شغل اشتغلوا لك بالسن، فهذا ما يعتبر تجميلي، وهذا لازم يعتبر مغطى بالNHS. Okay. Finally, can you give us a brief idea about next session and what we are going to talk about? Yeah, so next session, it'll be at 7 o'clock, same time as today, and we will be discussing about oral cancer, smoking, the effect of diet on your tooth decay. And if you have any suggestions that you want us to talk about or a specific topic, please let us know. طيب، بالجلسة القادمة بنفس التوقيت إن شاء الله، يوم الأربعاء القادم، الأربعاء الساعة 7 مثل هي الجلسة، رح نكمل الحديث عن صحة الفم والأسنان، ورح يتحدثوا عن أمراض سرطان الفم، وعن تأثير التدخين على صحة الفم، وتأثير الحمية أو طريقة الأكل، المأكولات اللي بيأخذها الواحد على صحة الفم. وإذا في أي اقتراحات، حدا حابب مواضيع تنطرح بالجلسة القادمة لها علاقة بصحة الفم والأسنان، يا ريت تذكروا لنا إياها بتعليق، ونقترحها إن شاء الله بضيفوها على الجلسة الجاية. Thank you very much, both of you, Cameron and Kinda, for today's session. شكرا جميعا على الحضور، ومثل ما ذكرنا احفظوا هذا الموعد دائما يوم الأربعاء الساعة 7 إن شاء الله، في عنا جلسات متنوعة. وشكرا لكم and good evening and goodbye. Thank you so much. Thank you very much. Bye bye. Bye bye. Bye.